Wel, ni'n troi at lyfr y datguddiad a'r bennod gyntaf, a mi'n galwad i addoli heno i'r hwn sydd yn ein caru ni, ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed, ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad, iddo ef, y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni addoli nawr ymhellach gyda'r yr emyn cyntaf, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig euog yn ddyn. Wel, mae'n darlleniad ni heno o lyfr yr Efengil yn ôl Luc, phennod 14, a darllen at adnod 14 hefyd. Felly Luc, pennod 14, a darllen o adnod 1 at adnod 14. Aeth i mewn i dŷ un o arweinwyr y Phariseiaid ar y Saboth am bryd o fwyd. Ac yr oeddent hwy a'i llygaid arno, ac yno ger ei fron yr oedd dyn ar dropsi arno. A llefarodd Iesu wrth athrawon y gyfraith a'r Phariseiaid gan ddweud, a yw'n gyfreithlon i achau ar y Saboth, a'i nid yw. Ond ni ddywedosant hwy ddim. Yna cymerodd y claf a'i achau a'i anfon ymaith, ac meddai wrthynt, pe bai mab neu ich unrhyw un ohonoch yn syrthio i bydew, ond ni fyddech yn ei dynnu allan ar unwaith, hyd yn oed ar y dydd Saboth, ni allent gynnig unrhyw ateb i hyn. Yna adroddodd ddameg wrth y gwesteion, wrth iddo sylwi sut yr oeddent yn dewis y seddau anrhydedd, pan wahoddir gan rhywun i'w ledd briodas, paid a chymryd y lle anrhydedd, rhag ofn ei fod wedi gwahodd rhywun amlycach na thi. Oherwydd os felly, daw'r sawl a'ch gwahoddodd chi'ch dau, a dweud wrthyt, rhod y le i hwn, ac yna byddi dithau mewn cywilydd ac yn cymryd y lle isaf. Yn hytrach,
Pan wahoddir di, dos a chymer y lle isaf, fel pan ddawr gwahoddwr y dywed wrthyt, gyfaill tir dy uwch. Yna dangosir parch i ti yng ngwydd dy holl gydwesteion. Oherwydd darostyngu'r pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefur pob un sy'n ei ddyrostwng ei hun. Meddai hefyd wrth ei wahoddwr, pan fyddi'n trefnu cinio neu swper, paid â gwahodd dy gyfeillion, nath frodyr, nath berthnasau, nath gymdogion cyfoethog, rhag ofn iddynt hwythau yn ei tro dy wahodd di, ac i ti gael dy ad-dalu. Pan fyddi'n trefnu gwledd, gwahodd yn hytrach y clodion, yr anafusion, y cloffion a'r deillion, a gwyn fydd dy fyd, am nad oes ganddynt fodd i dalu nôl i ti. Gei dy dalu nôl yn atgyfodiad y cyfiawn. I ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr te gyda'n gilydd. Gawn ni gydweddio. Diolch arglwydd am y cyfle newydd o ddod gyda bron heno. Diolch am oedfa newydd, diolch am ryddid eto i ddod, i addoli di o arglwydd yn Duw. Diolch bod ni'n troi at ein Duw ni, y Duw mawr gogoneddus, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Duw y Duwiau, Iawe, y tad, y mab a'r ysbryd glân, y gwir a'r bywiol Dduw. Ac o arglwydd, diolch bod ti yn deilwm o bob addoliad, o bob mawl, o bob anrhydedd, o'r parch i gyd o arglwydd. Ac i ni yn diolch am y cyfle nawr o blygu gyda bron, gyda'n gilydd, o addoli di o arglwydd ac o'th geisio di hefyd gyda'n gilydd. Ac i ni'n dod yn enw Iesu Grist, i ni'n dod at ein gilydd yn enw yr arglwydd Iesu, ac i ni'n dod at orsedd y nef yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu hefyd. A diolch bod i ni bob derbyniad ynddo fe. Diolch bod ni groeso ynddo fe. Ac o arglwydd i ni'n diolch eto am dy ras tuag ato ni ac am dy drigaredd. Diolch arglwydd am bob trigaredd yn ein bywyd ni heddi a'r dy drigareddau yr ydym oll yn byw. I ni ddim yn byw ar ein heiddiant ni, ond ar dy drigaredd di. Diolch am drigareddau y dydd heddi, am fwyd a dillad a cysgod o arglwydd, am bob mesur o iechyd, am ryddid i addoli, yr holl fanteision sy'n ein bywyd ni, yr holl fendithion tymhorol sydd yn ein bywyd ni, i ni'n diolch arglwydd. Ac yn canmol dy ras i ni'n heiddi digofaint, i ni'n heiddi dim o hyn, ger dy fron di, eto wyt ti mor garedig, wyt ti mor hael, ac i ni'n diolch i ti. Helpa ni beidio cymryd dim byd yn ganiataol oddi ar dy law di. Helpa ni fod yn ddiolchgar. Ni'n diolch bod ti'n ein cynnal ni arglwydd, a ti sydd yn creu ni, a ti sydd yn ein cynnal ni, ti sydd yn ein cadw ni, a ti yw ein gwaredwr, ti sydd yn ein hachub ni hefyd oddi wrth ein pechodau yn Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch eto am ein prynwr caredig, yr arglwydd Iesu, am yr un oedd yn fodlon gadael y gogoniant i ddod i'n deiar ni, i barthau isaf y ddeiar. Am yr un oedd yn fodlon dod, nid i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, a rhoi ei einioes yn brydwerth dros lawer, rhoi ei gwaed mab Duw, i'n glanhau a'n prynu ni oddi wrth ein pechodau ni. I'n hachub ni o golled trygwyddol yn uffern, i ddod â ni yn blant i Dduw, i berthynas â Duw, i gymdeithas â Duw, ac i gwlwm dy gariad di. O arglwydd i ni'n diolch am yr Efengil, i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni'n gweddio dy fendith arno ni heno wrth i ni wrando ar ei air, wrth i ni gofio yr aberth yn y cymundeb yn ys ymlaen hefyd arglwydd. I ni'n gweddio bydd e wir yn foddion gras i ni heddi,
I ni eisiau tyfu mewn gras o arglwydd. Ni eisiau tyfu mewn adnabyddiaeth ohono ti. Ni eisiau tyfu mewn cariad at y ti ac at ein gilydd. Ni eisiau tyfu yn y ffydd, mewn ymddiriedeth o arglwydd. Ni eisiau tyfu yn y gobaith yr Efengyl, gobaith y gogoniant. Ni eisiau tyfu mewn grasysau a ffrwythau ysbrydol. Cyn ni'n deall mae y ffordd i ni'n tyfu yw trwy ymoddion gras yn dod yn real ac yn nerthol i'n bywydau ni arglwydd, i'n meddyliau, yn calonnau ac i'n ewyllus ni wedyn. Ac ni'n gweddio bydd hyn yn digwydd heno nawr arglwydd ac y bydd e'n dilyn wedyn yn y dyddiau sydd yn dod. Arglwydd, i ni'n cofio am rhai sy'n methu cyfarfod fel hyn, sy'n cael ei herlyd. I ni wedi clywed am eglwysy'n cael ei llosgu ddoe, fi'n credu, yn yr India. I ni'n gweddio dros rhai sydd wedyn yn cwrdda mewn cell, falle, neu yn y bwsh, neu ble bynnag o arglwydd. O cynnal nhw, i ni'n gweddio bendithia nhw. Falle mae y grŵp bach yn nhw, falle bod yna ofon. I meddwl am Gristnogion yn Bhutan, yn llawn ofon fyna o arglwydd ofnau oherwydd erledigaeth. Cynnal nhw, bendithia nhw, ymgeledda nhw i ni'n gweddio. Ac defnyddia nhw eto fel halen ac fel goleuni yn y byd. Ni'n gweddio'r un peth dros o ni o arglwydd. Ni'n gweddio i ti'n helpu ni i fod yn halen ac yn oleuni yn ein cylchoedd ni yn y dyddiau hyn. Gofyn ti'n llanw ni ar ysbryd glân o arglwydd ac i'n nerthu ni i fod yn sanctaidd ac i fod yn dystion yr un pryd i ti yn ein bywydau ni. Arglwydd, ni'n gweddio nawr sancteiddiau'r dy enw. Ni'n gweddio bydd enw di yn fawr yn ein plith ni arglwydd. A bydd yn bywydau ni'n adlewyrchu pa mor fawr wyt ti o arglwydd, pa mor fawr yw ein Duw ni, pa mor fawr yw ein tad ni, wrth i ni ymddiried ynddo fe, wrth i ni brofi tangnefedd mawr o'i herwydd e, pa mor fawr yw ein craig ni, pa mor fawr yw ein bugail ni. O arglwydd, ni'n gweddio y bydd hyn yn cael ei ddangos yn ein bywydau ni arglwydd. Faint mor ddibynnol i ni, fel glwson ni bore yma, arna ti. Ac o arglwydd, ni'n gweddio i eraill wrth gwrs i ddod ata ti, i dy nabod i fel ceidwad, i dy nabod i fel arglwydd, i dy nabod i fel Duw ac fel tad, holl ddigonol. O arglwydd, ni'n gweddio bydd pobl yn dod i blygu i enw yr arglwydd Iesu fel arglwydd y gogoniant, fel arglwydd yr arglwyddi. Ni'n diolch un dydd bydd pob dyn yn plygu a pob tafod yn cyffesu bod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant i'w dad. Ond ni'n dymuno gweld pobl yn dod nawr i blygu o arglwydd ac i ildio i ti. Ac o arglwydd, ni'n gofyn dyled y deyrnas hefyd o arglwydd yn ein bywydau ni, bod ni'n ildio popeth i ti arglwydd, bod ti'n frenin arno ni ym mhob ffordd yn arweinydd, yn gapten i ni o arglwydd, yn amddiffynwr i ni, yn air ola, mae ti sydd ar gair ola yn ein bywyd ni, bod ti'n llywodraethu yn rheoli o arglwydd. I ni'n gofyn i ti i lywodraethu dyled y deyrnas yn ein bywydau ni ac yn y byd yn gyffredinol o arglwydd, ymestyn dy deyrnas eto i ni'n gweddio. Diolch bod y deyrnas o hyd yn dod yn ymestyn arglwydd. Diolch bod y deyrnas wedi dod gyda Iesu Grist. Diolch y bydd hi'n dod mewn cyflawnder pan fydd hi'n dod nôl. A diolch i bod hi'n dod nawr yn y cyfamser. Bod hi'n o hyd yn tyfu ac yn ymestyn nes y bydd hi'n llawn. O arglwydd dyled y deyrnas. Ac gwneler dewyllus o arglwydd, helpa ni fyw yn ôl dewyllus. Beth i ni'n gweld yn y gair. Helpa ni byd o crwydro, helpa ni byd o dadle, helpa ni byd o dan seilio dy air di o arglwydd. Mae dy air yn abl i'n harwain, trwy'r anialwch mawr i gyd. O, helpa ni. Diolch am dy addewidion arglwydd, diolch am dy air. Ac i ni'n gweddio hefyd gwneler dy ewyllus mewn rhagluniaeth.
Fel bynnag wyt ti am ein harwain ni, yn ein hamgylchiadau. Does dim byd yn ddamweiniol i ni'n deall hynny Arglwydd. Felly helpa ni dderbyn dy ragluniaeth di yn ein bywyd ni. Bod ti gyda ni, bod ti wrth y lliw, a bod ti'n ein harwain ni trwy hyn i gyd. Cyn ni'n gweddio am rai, nawr Arglwydd, mae'r ragluniaeth yn harwain nhw trwy stormydd, y rhai sydd wedi cael triniaeth ac yn wynebu triniaeth eto, gofyn ti cynnal nhw Arglwydd, a'i nerthu nhw. Rhai sydd mewn cartrefi, cartre henoed, neu'n gaeth i'w cartrefi eu hunan. Arglwydd, cynnal nhw. Helpa nhw i weld bod ti'n caniatáu i'r amgylchiadau i droi fel hyn Arglwydd, ond na fyddi di byth yn ei gadael nhw yn amddifad, nac yn cefnu arnyn nhw chwaith. A hyd yn oed y byddi di'n gallu gwneud nhw'n fendith yn y man ac yn yr amgylchiadau presennol nawr. Helpa ni gyd i weld hynny Arglwydd. Helpa ni beidio meddwl am ryw le arall, a man arall. Helpa ni i fod yn ffyddlon bleun ni. Helpa ni fod yn fendith bleun ni o Arglwydd. Helpa ni fod yn amneddgar cyffyddlon ble i ni ar hyn o bryd. Gweddio dros waith yr eglwys o Arglwydd yn ystod yr wythnos eto, yr ymweliadau yr ysgolion, i ni'n diolch bod y drysau ar agor, i ni'n diolch am y paratoi a'r gwasanaethau sy'n cael eu paratoi'n ofalus, i ni'n gweddio dy fendith Arglwydd, i'r rhai bydd yn mynd i mewn nawr wythnos yma. Ni'n gweddio dros y colonnau, y plant a'r staff Arglwydd. Maen nhw mor anghennus, os nag yn nhw'n dy nabod di. Ond i'n gweddio bydd yn fendith. Ni'n gweddio bydd yr ysbryd yn symud o Arglwydd eto yn ein tir ni, yn yr ysgolion, ac mewn cyfarfodydd eraill hefyd sy'n cael eu cynnal yn ein plith ni. Arglwydd, gad i ni weld ôl dy law di, ac o olion yr ysbryd yn symud yn ein plith ni. Pobl yn cael ei argyhoeddi o'i hangen, pobl yn dod at Iesu Grist. Pobl yn cael ei geni o'r newydd. Arglwydd, trigo'r ha a bendithia ni o ein gweddi, ac eglwysi eraill yr ardal hefyd, a gweinidogion eraill yn yr ardal. Cynnal nhw yn y dyddiau hyn, nertha nhw Arglwydd, helpa ni gynnal breichiau'n gilydd, a dal ati yn y gwaith. Diolch bod gyda ni waith mawr i wneud, gwaith tragwyddol, gwaith y deyrnas. Nertha ni felly yn y gwaith. Arglwydd nawr felly, gofyn ti faddau ni wrth gwrs, wedi diolch am fara beunyddiol maddau ni yn dyledion, fel i ni wedi maddau'n dyledwyr. Paid ag arwen i brofedigaethau, os gweli di'n dda, sy ti yn caniatáu, wel dyna fe, ond os na, plis cadw ni rhagddyn nhw, a cadw ni a gwared ni rhag yr un drwg a rhag pob drwg o Arglwydd. Ac diolch, mae eiddo ti y deyrnas yn erth a'r gogoniant. Cyn ni'n ymddiried yno ti nawr ac yn gofyn i ti nesau ato ni eto. Bendithia ni Arglwydd. Roi ni funud o dy gwmni di heno, lle ni'n ymwybodol bod ti'n gwenu arno ni. Lle ni'n ymwybodol bod ti'n siarad â ni. Arglwydd, i ni dy eisiau di a ni dy angen di hefyd Arglwydd, yn ein plith ni. Derbyn ni felly, rhagora ar ein deisyfiadau ni yn gweddiau gwael ni, trwy ein hiriolwr mawr Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn gyda'n gilydd. Llais hyfryd tra dras sy'n gweiddi dehangfa yng nghlwyfau mab Duw bechadur mai noddfa.
Wel, ni'n troi nôl nawr te at Efengyl Luc, pennod 14, a yr hanes a'r ddameg i ni'n cael a gawson ni yn y darlleniad ynghynt. Yn y canol, mae yna ddameg gan yr arglwydd Iesu, a'r neges ydy mae'n well ein darostwng ein hunain na cael ein darostwng. Mae'n well i ni ddarostwng ein hunain na chael ein darostwng. Ac wrth gwrs mae hynny'n gallu digwydd yn nhermau y byd. Mae'n gallu digwydd mewn gwledd, fel oedd y cyd-destun fan hyn. Yr arglwydd Iesu wedi cael gwahoddiad i bryd o fwyd ac mae'n siarad am wleddoedd. Mae'n mynd mlaen i sôn am wledd wedyn i dameg arall, y wledd briodas. Ond yn fwy pwysig, mae'n gallu digwydd nawr te yn ein perthynas ni a Duw, wrth gwrs. Mae'n well bod ni'n ymddarostwng ger bron Duw na chael ein darostwng wedyn ganddo fe. Wel, 3 peth heno, gwledd, gostyngiad a gwahoddiad. Gwledd, gostyngiad, gwahoddiad. Mae'r un canol tym bach yn wan, ond mae'n dechrau gyda G. Dyna beth sy'n bwysig. Gwledd, ymddarostwng dyle fe fod, ond gostyngiad a gwahoddiad. Felly, o ran y cyd-destun nawr te, mae y gwledd. Mae Iesu'n cael ei wahodd i di arweinydd o'r Phariseaid ar y Saboth. Ac pan mae'n cael gwahoddiad, mae e'n mynd. Nid yma'r unig dro ni'n clywed sawl un, lle mae'n cael gwahoddiad i bryd o fwyd, gan ei elynion mewn gwirionedd, ond mae'n mynd. Ac yn ystod y digwyddiad, mae e'n iachau dyn ar dropsi arno fe. Nawr, mae rhaid fi gyfadde, dwi wedi anghofio y PowerPoint heno, dwi'n ymddiheuro yn fawr iawn. Y gair groeg am y dropsi sydd yn esbonio i ystyr yn well yw hydropicos. So, gan canol y gair hydropicos yw drop, chi'n gweld? So, dyw e ddim byd i wneud â gollwng gafel, dropsi, ddim nebeth yw e, ond salwch yw e, cyflwr yw e, hydro, dŵr. Okay, chi'n gwybod hynny? Wel, pan mae'r corff yn llenwi a dŵr, a wedyn ni, mae syched ofnadw yn dod gydag e. Chi'n bloted gyda dŵr yn y corff, ond bod gormod o ddŵr yn y corff, mae'r person dal yn sychedig am ragor, am ddiod, am ddŵr. Mae'n gyflwr sydd dal i gael heddi yn gwahanol ffyrdd, ond mae'n gallu cael ei wella, wrth gwrs, erbyn hyn.
Wel nawr te, mae'r arglwydd Iesu yn gwella y dyn a dropsy, ac mae'n atgoffa ni bod yn rhoi lle anrydeddus i waith angenreidiol, gwaith tosturio, gofalu, nyrsio, gwella ar y saboth. Mae angen ni wrth gwrs bob dydd pan mae rhaid cael, ac mae'r arglwydd Iesu yn dangos hynny i ni. Ac mae hefyd yn ddiddorol, mae y cyflwr yma nawr sy'n cael ei wella yn yr hanes yma, achos allai ddim peidio, a nid fi yw'r unig un, ond llwch chi'n peidio gweld bod yna rhyw fath o ddarlun fan hyn yn y cyflwr yma, o gyflwr y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion, ac o gyflwr pechaduriaid wrth gwrs. I ni'n llawn yr hunan yn naturiol, ac eto dyn ni byth yn cael digon. A dyw'r hunan byth yn cael digon. Mae eisiau mwy a mwy a mwy. Mae'n rhan o'n cyflwr pechadurus ni. A mae'n rhyw adlewyrchiad ohono fe yn y cyflwr yma sy'n cael ei alw yn y dropsy. Wel nawr te, mae'r gwesteion, mae'r arglwydd Iesu yn siarad ar gwesteion, y rai sydd wedi cael gwahoddiad, ac maen nhw'n sychedu am fwy o anrhydedd. Maen nhw eisiau ffindio'r llefydd ucha posib i eistedd, y llefydd o anrhydedd o gwmpas y bwrdd, ond maen nhw'n colli wedyn ni wrth gwrs. Mae'r dropsy oedd pryd hynny oedd yn gallu lladd chi. Ac mwyaf o'r hunan sy'n cael ei fodloni, mwyaf o ddrwg mae'n neud i ni mewn gwirionedd. A ateb Iesu Grist yw, mae eisiau ni ymostwng wrth gwrs. Mae eisiau angen gras arno ni i ymostwng. A wedyn y gwahoddwr, mae yna air wedyn i'r un sydd wedi gwachodd. Achos oedd yn gwachodd, dyna oedd yn tueddu ddigwydd ymhlith y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion, gwachodd pobl bydden ni anrhydeddu fe wedyn ni, yn gwachodd nôl ac falle'n ffordd o fynd ymlaen a codi eich statws yn y gymdeithas a falle'ch cyfoeth hefyd. Ac ateb Iesu Grist yw, wel, mae'n well cynnal gwledd i'r anghennus, i'r tlawd sy'n ffili talu chi nôl, sy'n ffili roi dim byd nôl i chi. Ond un peth arall nawr te, fel cyflwynad, mae Iesu Grist yn iachau y dropsy. Fe yw'r un sydd yn iachau dyn o'i bechod wrth gwrs. Fe yw'r un sydd yn gallu ein gwella ni. Ac un pwynt arall, wrth iddo fe wella y dyn yma, i ni'n darllen bod y Phariseiaid yn ei wylio fe, yn ei watcho fe. Maen nhw eisiau ei faglu fe, maen nhw eisiau cael achos yn ei erbyn wrth gwrs. A mae'r holl fater o iachau ar y saboth, maen nhw'n anhapus iawn gyda hwnna. So maen nhw'n gwatcho fe, maen nhw'n edrych yn aros, neu rhyw ddweud rhywbeth gallan nhw afel yn do fe a'i gymryd o'i herwydd wrth gwrs. Maen nhw'n gwylio fe trwy'r amser. Ond, yr un pryd, mae e'n ei gwylio nhw. A mae'r ddameg mae'n rhoi yn dangos, mae wedi bod yn edrych arnyn nhw, eu hagwedd nhw wrth ddod i'r wledd, ac agwedd y gwahoddwr sydd wedi estyn y gwahoddiad hefyd. A mae hwnna'n bwysig yn dweud. Mae'r arglwydd Iesu yn ein gwylio ni, wrth gwrs. Mae'n gwylio, mae'n gweld ein bywydau ni. Mae Duw yn gweld ein bywydau ni. Ac mae air yn dangos i ni fel mae e'n gweld ein bywyd ni, fel mae e'n gweld ein hangen ni, fel mae e'n gweld ein cyflwr ni. Ond mae'n iachad i gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, yr ail un nawr te yw'r gostyngiad. Wy'n ymddiheuro, oedd llun dy fi nawr, a plan y fordydd yn y tricliniwm. Gallai'r tricliniwm olygu'r stafell gyda'r byrddau, neu gallai fe olygu'r gwely, rhyw fath o chaise long i 3 person, y tricliniwm. Dychmygwch, os gallwch chi, mae'r fordydd mewn siap pedol fel yna, U-shape fel yna. So, fan hyn oedd yr un oedd yn hostio,
y gwahoddwr yn y canol fan hyn. Wedyn, number 2 ar y chwith. Number 3 ar y dde. Number 4, yng nghanol y 3 cynta ar y chwith, oedd number 4, ar ei chwith number 5, ar ei dde number 6. Wedyn ochr arall, o 3 arall, 7, 8 a 9. A fel yna o'ch chi'n mynd mlaen. Okay? Oedd yna batrwm fel yna, ond oedd e ddim yn cael ei sgrifennu lawr. Pan i ni mynd i briodas neu rhywbeth, a chi eisiau gweld le chi'n eistedd, chi'n edrych ar y bwrdd cyn mynd mewn, a wedyn falle bod cardyn ar y ford, a chi'n gwybod yn gwmws le chi fod i eistedd. Ond oedd hwnna ddim yn digwydd. Oedd e ddim mor ffurfiol â hynny. Yr host oedd yn penderfynu ar y pryd, chi'n gweld. Falle oedd e'n rhywbeth tymed bach mwy ad hoc. Falle bod e'n aros i weld pwy oedd yn troi lan, pwy oedd yn dod. A wedyn oedd e'n meddwl, mae'r person yn bwysig, wi eisiau fe wrth yn ochr i. Ie, mae e'n bwysig. A ie, wel, dyw e ddim mor bwysig, geiff e fynd lawr. A wedyn dyna fel oedd e'n gweithio mas, chi'n gweld? Ond mae'r arglwydd Iesu nawr te yn gweld y bobl yma, a maen nhw'n, siwr llai fynd, pwy mor uchel, pwy rif allai i gael, pwy mor agos at number 1 gallai fod. Na fe? Ac mae yn ei cynghori nhw i beidio wneud nhw. I beidio wneud nhw, oherwydd gallai fe fod yn embarrassing iawn. I chi di roi eich hunan mewn lle mwy blaen, ac yn sydyn mae'r gwahoddwr yn dod ac yn gweud, sori, mae'r person yn bwysicach na chi. Cerwch chi nawr nôl lawr. Mae'r person yma yn cael y lle le i chi. A mae'n gywilydd wedyn ni, gorfod mynd i'r lle isa wedyn ni, a mae'r arglwydd Iesu yn gweud, na, cymrwch y lle isa. A wedyn, mae posibilrwydd, yw'ch chi'n aros na, mae posibilrwydd, gewch chi ddim mlaen, hyd yn oed, gan yr host. Gallwch chi gael eich symud ymlaen. Wel, mae hwnna'n rhywbeth cyffredinol gall ddigwydd mewn bywyd i ni. Ym mhob sefyllfa, mae'n beth da i ni rhyw fath o syniad o'r treicliniwm gan Geraint. Da iawn, diolch yn fawr Geraint. Na chi, oedd y tri, oedd yna'r treicliniwm, y tri fel yna, ac roughly fel siap pedol fel yna, rhywbeth fel yna oedd e. Diolch yn fawr Geraint am hwnna. Felly mae'n gallu digwydd fel yna mewn bywyd yn gyffredinol nawr. Mae wastod yn well i gymryd lle is, a falle gewn ni symud mlaen, falle ddim, sdim ots. Ond mae hynny'n well na cael ein symud lawr. Mae'n embarrassing, mae'n gywilydd yn yr ystyr hynny. Ond mae yna fwy na hynny, wrth gwrs. Mae'r arglwydd yn dysgu mwy na hynny bob amser. Mae'n dysgu ynglyn â'r deyrnas, mae'n dysgu ynglyn â materion ysbrydol. A mae'n siarad am y Pharisïaid. Mae'n anelu nawr te at rai yn ei balchder ysbrydol nhw, oedd yn ymladd am y prif le yn heyrnas ddew, chi'n gweld? A maen nhw'n meddwl, wel, ni yw'r arweinwyr, ac i ni yn bwysig, ac i ni yn flaenllaw yn y pethau yma, pethau crefyddol y deyrnas. Felly, yn Mathew 23, ni'n cael adnod debyg iawn i'r adnod sydd fan hyn, yn adnod 11. Daros dynnu'r pwy bynnag fydd yn ei ddyrchafu ei hun, meddai Iesu Grist, a dyrchefur pwy bynnag fydd yn ei ddarostwng ei hun. Gallai feddwl am 2 enghraifft off top ym mhen o leia, pan mae ni'n darllen hwnna yn yr Efengylau gan Iesu Grist. A'r sawl sy'n rhoi hunan lawr, geiff ei godi gan Dduw. A'r sawl sy'n codi hunan lan, geiff ei dynnu lawr. Mae dameg y Pharisïaid a'r publican yn gweddio, mae e fan hyn, yn Luc 14, a mae yn Mathew 23. Na chi 2 enghraifft fyna nawr. Ac yn Mathew 23, mae'n siarad gyda'r Pharisïaid. A mae'n dweud amdanyn nhw, yn Mathew 23, maen nhw'n hoffi y seddau anrhydedd yn y gwleddoedd. Na fe? Maen nhw'n hoffi'r prif gadeiriau yn y synagog. Maen nhw'n hoffi cael eu cyfarch, a mae teitlau yn bwysig, rabi, neu tad,
neu arweinydd. A Iesu'n rybuddio, pidwch â cymryd teitlau fel yna. Rhag i chi i fynd yn rhy uchel. Y Meseia yw'r arweinydd, Duw yw y tad, a rhaid ni fod yn ofalus iawn, iawn. Felly, wrth gwrs, mae'n siarad fel hyn, a mae'n hagwedd ni ger bron Duw, a mae'n siarad ar Pharisëaid. Ond, yn Marc, pennod 10, i ni'n gweld bod e'n fagl ac yn broblem i ddisgyblion Iesu Grist hefyd. Chi'n cofio Marc pennod 10, Iago a Ioan. Beth maen nhw'n gofyn? A chi'n meddwl am y wledd nawr, reit? A'r person oedd yn galw'r wledd yn y canol, y nesa ar y chwith, nesa ar y dde. Beth mae Iago a Ioan yn gofyn? Gawn ni eistedd, un ar y chwith, un ar y dde. Pan wyt ti'n dod i'r deyrnas? A na fe, dyna sy'n ei meddwl nhw. Y nesa at y top, y chwith a'r dde. Chi'n gweld? Yn y deyrnas, a mae'r arglwydd yn gofyn cwestiynau iddyn nhw. Ydych chi'n fodlon dioddau gyda fi? Ydych chi'n gallu cael eich bedyddio ar bedydd sy'n ymlaen ni? Ond hyd yn oed wedyn, mae'n dweud mai nid y fe fydd yn gosod allan, ond y tad fydd yn penderfynu pethau fel yna. Ac wedyn, mae'n dweud wrthyn nhw, wel, yn y byd, mae'r arweinwyr yn sefydlu awdurdod ac yn gosod i hunain uwch ben pobl eraill. Nid fel yna mae fod yn eich plith chi. Mae'r blaenaf i fod yn was ac yn geithwas i chi. Wedyn, mae'n defnyddio ei hunan fel esiampl. Mab y dyn yntau, ni ddaeth yw wasanaethu, ond i wasanaethu. A rhoi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Ac felly, i chi'n cael y darlun o'r arglwydd Iesu, y darlun perffaith nawr, o un yn dod i'n plith ni. Dwi'n wedi cael ei wachodd, ond mae wedi dod i'n plith ni, a mae wedi cymryd y lle isa. Mae wedi cymryd agwedd gwas. Wrth ddod mewn cnawd, mae hynny yn ddarostyniad yn ei hunan. O fod yn ysbryd i ddod mewn cnawd, i fyd amser, i'n deiar ni, ac wedyn ni, o ddod ar ddill dyn, efe ai darostyngodd ei hun. Yn fwriadol, mae'n rhoi ei hunan lawr. Medde'r apostol Paul at y Philippiaid. Darostwng ei hunan i ufuddod, i agwedd gwas. Mae ei waith nawr oedd i fuddhau i'w dad. Na ei waith na ei fusnes i fuddhau, cyflawni ewyllus ei dad, hyd y diwedd. Mae'r Hebreaid yn dweud wrthon ni bod wedi dysgu ei fuddod. Achos fel un oedd yn gyfartal ar tad, doedd dim ei fuddod wrth gwrs, ond wrth ymostwng i ddod yn ddyn, wrth ymostwng i ddod mewn cnawd, oedd rhaid iddo fe ddysgu ei fuddod, a mae'n dysgu fe. Ymostwng ac i fuddhau, a cymryd y rôl yma o wasanaethu, o fod yn was ac o fod yn ifydd hyd angau, angau y groes. Ac wedyn, oherwydd hynny, Duw a'i tra dyrchafodd. Wedyn, mae'n cael ei ddyrchafu, wrth gwrs, gan yr arglwydd. I ni'n gweld yr egwyddor yma'n berffaith yn Iesu Grist ei hunan. Mae e'n darostwng ei hun, mae'n ifydd hyd angau, mae'n rhoi ei hun droson ni, a mae'r tad yn ei godi fe ac yn ei ddyrchafu fe. Ymhell uwch law, pob enw, pob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Dyna'r egwyddor. A dyna egwyddor yr Efengil, wrth gwrs. Os i ni'n ymostwng ger bron Duw, bydd fel mae'n gweld yn dda, yn ein codi ni. Dyna mae Iesu Grist yn ei ddysgu fan hyn. Duw, felly, mewn gwirionedd, sydd yn darostwng ac yn dyrchafu dynion. Psalm 75 yn dweud hyn wrtho ni, wy'n ymddiheuro bod e ddim lan, nid o'r dwyrain na'r gorllewin ac o'r anialwch y bydd dyrchafu, ond Duw fydd yn barnu. Nid rhyw awdurdodau dynol, chi'n gweld? Duw fydd yn barnu, yn darostwng y naill
ac yn codi y llall. Ni ddaw am rhydedd, na bendith gerbron Duw, na bendith ei deyrnas i'r sawl sy'n tybio bod nhw'n mynd i ennill bod nhw'n mynd i heiddi bod nhw'n mynd i godi yn uchel i'w gael Nid fel yna mae'n gweithio o gwbl. A mae hwnna'n bwysig i ni gofio, ac mae'n egwyddor sydd wedi bod i ddilyn ein bywyd ni fel Cristnogion ar hyd yr amser. I ni'n ymostwng ger bron Duw. Iddo fe gael ein codi fel mae a pryd mae e'n gweld yn dda, ond yn arbennig yn y gogoniant ar ôl i ni adael y byd hwn. Diarhebion 29-23 y mae balchder unrhyw un yn ei ddarostwng, ond y mae'r gostyngedig yn cael anrhydedd. Mae trwy'r Beibl i gyd. Trwy'r Beibl. Iago 4, a gras mwy y mae yn ei roi, herwydd y mae'r sgythyr yn dweud y mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond i'r gostyngedig y mae'n rhoi gras. A mae Iago'n dyfynnu diarhebion eto, pennod 3, adnod 34. A Pedr yn dyfynnu'r un adnod, a wedyn mae e'n dweud, ymddarostyngwch gan hynny, dan law gadarn Duw. Fel y byddo iddo ef eich dyrchafu pan ddaw yr amser. Wel, dyna fe. Mae mor blaen, mae'n dod o hyd ac o hyd ac o hyd. I ni'n dod i deyrnas Dduw, ac i ni'n parhau yn heyrnas Dduw trwy fod yn ostyngedig, trwy fod yn glawd yn yr ysbryd, fel ni'n clywed yn y bregaeth ar y mynydd eto, trwy fod yn galaru am ein pechod, trwy fod yn addfwyn, i gael ein harwain gan yr arglwydd fel mae e'n gweld yn dda, trwy newynu a sychedu am gyfiawnder. Does neb yn dod i deyrnas Dduw trwy haeddiant dynol, trwy weithredoedd da, trwy hunan gyfiawnder, trwy falchder ysbrydol, trwy gyrraedd rhyw uchder personol. Does neb yn dod i'r deyrnas fel yna. Does neb yn symud ymlaen yn y deyrnas fel yna, o gwbl. Ond y gostyngedig, y toredig, yr edifeiriol, rhai sy'n pwyso ac yn glynu wrth yr arglwydd am drigaredd a gras, pwyso ar haeddiant a chyfiawnder Iesu Grist, nhw yw'r rhai sy'n addo, mae'n addo i bendithio nhw. Nhw yw'r rhai mae'n addo eu cynnal nhw a'i codi nhw mewn rhyw amser. Yn y Beibl, mae yna lot o enghreifftiau gwahanol, na'i'n cadw chi yn hir gyda hyn, ond mae Jezebel yn un. Yn yr Hen Testament, yn nyddiau Achab, wrth gwrs, mae'n gwneud y camgymeriad o briodi rhywun o ddim o Israel ac yn perthyn i addoliad diwiau eraill ac yn y blaen, a mae hi'n gosod ei hunan lan fel gwraig y brenin ac yn erlyd pobl Dduw, yn erlyd y proffwydi, mae eisiau lladd proffwydi ac yn y blaen. Mae'n gosod ei hunan lan yn heriol, yn erbyn Duw nawr, wrth gwrs. A mae diwedd hi yn drychinebus mewn ddychrynllyd. Beth sy'n digwydd iddi hi fel mae'n cwmpo ac yn cyflawni'r broffwydoliaeth, y cwn yn llyfu i gwad hi ac yn y blaen. Mae'n cael ei thynnu lawr. Gallwch chi ddim codi lan yn erbyn Duw a llwyddo. Chi'n gweld, mae'n amosib. Wedyn chi'n gweld Hanna yn yr Hen Testament mewn cyflwr anodd, amgylchiadau anodd, methu cael plant, teimlo'n israddol wrth gwrs, cael ei phoenydio am hynny gan Penina. Ond beth mae'n neud? Wel, y cyfan mae'n neud yw arllws ei chalon at yr arglwydd. Mae'n bwrw ei baich ar yr arglwydd a gofyn am drigaredd, gofyn am fendith ac yn addo gwasanaethu, rhoi os geiff ei fab, a mae'n cael ei bendithio, wrth gwrs. Mae'n cael ei chodi trwy ras Duw. Nebuchadnezzar wedyn, brenin Babylon,
brenin mawr, wrth gwrs, cael ei alw'n brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. A fe yn llawn balchder rhyw ddwrnod a Duw yn ei dynnu fe lawr, gyda salwch, nes bod e'n meddwl bod e fel anifail, ymddwyn fel anifail, mas yn y caeau. Ond, trigaredd Duw oedd hynny yn tynnu fe lawr. A wedyn ni, mae'n cael ei wella, a mae'n berson newydd. Mae'n dod i addoli y gwir Dduw a'i wasanaethu fe. Felly, fel yna mae rhaid i ni ddod at Dduw bob amser. Fel yna ni'n dod i deyrnas Dduw, fel yna ni'n dod i fod yn Gristnogion, fel yna ni'n dod, mae rhaid ni i ddod yn edifeiriol, yn dlawd, yn pwyso ar drigaredd a gras yr arglwydd, pwyso ar Iesu Grist a'i gyfiawnder ef. A fel yna mae rhaid ni barhau yn y bywyd Cristnogol hefyd. Achos i ni'n gallu cwmpo nôl fel Cristnogion. I ni'n gallu mynd nôl i falchder ysbrydol Phariseaidd hefyd, wrth gwrs. Dim lled yn ni o gwbl, ond mae'n gallu digwydd. Mae rhaid ni gofio bod ni'n pwyso ac yn ymostwng i'r arglwydd o hyd ac o hyd ac o hyd. Ac wedyn mae'r gwahoddiad i orffen. Mae gan Iesu neges i'r gwahoddwr, achos mae'r dropsi ysbrydol arno fe hefyd. Mae'n cynnal gwledd i rwydweithio, i godi ei statws, chi'n gweld, codi ei safle, a'i gyfoeth falle yn y gymdeithas. Pobl mae'n gwahodd, gall agor drwsedd o fe falle, a roi sgwt ymlaen iddo fe yn y gymdeithas. Fel na nhw'n wneud i'w gilydd, chi'n gweld, oedd e'n rhyw fath o currency. Pwy o'ch chi'n gwahodd, fel o'ch chi'n cael eich gwahodd, o'ch chi'n gweithio'ch ffordd lan mewn cymdeithas. Ac ar lefel naturiol nawr te, gwahodd pobl sy'n mynd i'n gwahodd ni nôl, meddai Iesu Grist. Gwahodd pobl sy'n mynd i dalu nôl i ni. Ac falle i ni'n ennill ffafr, a mae rhywbeth ynddo fe i ni, wrth i ni wachodd. Dyna'r peth, ynddo fe. Ac mae rhaid ni fod yn ofalus fel yna. Nid dim ond, gwrs, i ni'n dod at ein gilydd fel teulu weithiau ac yn y blaen, a ffrindiau, mae hynny'n iawn. Ond mae rhaid ni byd anghofio am eraill hefyd. A mae'n fendith fawr, os i ni'n gallu weithiau, cynnwys rai, falle sy'n digwydd bod ar y pryd, dod ar ein traws ni mewn angen. Lle bod nhw ddim mewn ffordd i dalu nôl i ni, ond sy'n ots am hynny. Mae yna fendith i ni o wneud hynny ac addewidion gan yr arglwydd. Mae rhaid ni wylio wedyn fel Cristnogion, fel gweinidog, dwedwch, mae posib i ni rwydweithio hefyd. I ni gael ein henw ni mas, i ni godi mewn sylw. Chi'n cofio yn Ioan pennod 7, oedd gwyl y pebyll yn Jerusalem. A brodyr Iesu yn dweud, bod ti'n mynd lawr nawr i Jerusalem, ti'n mynd lawr i'r wledd. Mae'n gyfle rhy dda i ti byd o mynd, i ti gael codi dy broffail. A dyn nhw'n mynd deall, wrth gwrs. Maen nhw'n meddwl mewn ffordd ddynol Iesu Grist codi ei broffail a dangos beth mae'n gallu wneud. I adeiladu rhyw fath o enw iddo fe ei hunan, fel un yn gweithredu gwirthiau, gŵr y gwirthiau ac yn y blaen. A mae'n dweud, na, dwi ddim yr un peth i chi ag i fi, mae'r byd yn yngasau i fi. Dwi ddim yn ffito mewn yn y byd hwn ac yn y ffordd yna. A mae e'n mynd wedyn ni yn dawel, a mae'n mynd i ddysgu, a mae'n mynd i siarad, a mae'n mynd yna, ond mewn ffordd wahanol. Nid i gael sylw fel y cyfryw, nid i godi rhyw enw i hunan fel yna, ond i gyflawni ewyllus y tad. Felly mae rhaid i ni fod yn ofalus, bod ni ddim yn trial rhwydweithio i agor drysau i ni rhyw enw i ni'n hunain. Fel bynnag mae fel unigolion, fel eglwys neu beth bynnag. Mae rhaid ni fod yn ofalus. Mae hynny'n gallu digwydd ar lefel Cristnogol hefyd, lle ni'n cymysgu rhwng enw i ni a gogoniant yr arglwydd. Mae ni fod yn ofalus bob amser rhag unrhyw beth fel yna. Ond
beth am yr Efengyl? Beth yw gwahoddiad yr Efengyl? I bwy mae'r Efengyl yn gwahodd? Dyma'r peth. Mae gwahoddiad llawn at Grist, oes i'r tlawd newynog trist. Ni'n mynd i ganu'r emyn mewn munud. Mae gwahoddiad llawn at Grist i'r tlawd newynog trist. Pwy sydd wedi cael ei gwahodd i deyrnas Dduw yn Iesu Grist? Pwy mae e'n gwahodd? Wrth gwrs, mae e'n gwahodd yr anghennus. Mae'n siarad â'r wraig o Samaria a mae'n sôn am dorri ei syched hi. A mae'n ei dau beth, chi'n gweld? Mae'n dangos iddi bod syched arni, a mae'n dweud wrthi fel mae e'n gallu torri'r syched yna hefyd. Wedyn mae'n disgrifio ei hunan fel bara'r bywyd. A mae'n dangos i bobl ei newyn, ei hangen, a bod e'n gallu ateb yr angen yna. Pobl fel y cleifion, y deillion, y rhai di parlysu ac yn y blaen, y rhai sy'n flenedig ac yn llwythog, dewch ata fi. Ac wrth gwrs, pan i ni'n cyflwyno yr Efengyl, i bwy mae'r Efengyl? I bwy mae e? I'r anghennus i ffili talu nhw. I rai sy'n feth dalwyr, sy'n bankrupt o flaen Duw. I rai sydd dros i pennau clustiau mewn dyled, sydd wedi torri pob cyfraith ac yn wynebu barn a colled tragweddol. I rheini mae'r Efengyl. Ac rhan o'n gwaith ni wedyn ni, wrth gwrs, yw rhoi gwahoddiad yr Efengyl. A mae hwnna'n cynnwys dau beth. Dangos yr angen, dangos y syched, dangos y newyn, helpu os gallwn ni, a dangos Iesu Grist, yr un sydd yn cwrdd â'r angen, yn cwrdd â'r syched yna. Ac i ni'n gweddio am hyn, yn wir, yn y dyddiau ni'n byw ynddyn nhw nawr. I ni yn gweddio am hyn, i ni'n diolch am bobl sydd â diddordeb yn yr Efengyl, ac i ni'n gweddio am bobl fydd wedi dod i ddiwedd eu hunain, sy'n gallu gweld rhywbeth o'i hangen, gweld bod nhw'n cwmpo'n fyr, gweld eu hangen am faddeuant, am lanhad, am gael bod yn iawn gyda Duw. I ni'n gweddio am i'r ysbryd i weithio yn ein plith ni. Pobl yn cael eu dadrithio gan y byd. Mae dal gymaint o bobl o'n cwmpas ni. Maen nhw mewn cariad gyda'r byd hwn a'i bethau. Maen nhw'n treulio eu hamser, eu harian, eu adnoddau, a maen nhw ar goll. A maen nhw mor wag y pethau yna. I ni'n gweddio bydd pobl yn gweld pa mor wag yw e, a pa mor llawn yw yr arglwydd Iesu Grist, y bywyd sydd yn Iesu Grist. Mor llawn yw ei gariad, ei ras, ei gynhaliaeth i ni. Weithiau mae pobl yn dod i weld bwlch mawr yn ei bywyd nhw, rhywbeth ar goll. Weithiau mae pobl yn dod a wynebu marwolaeth, wrth gwrs. A mae hwnna yn gallu bod yn help. Pobl yn gweld maen nhw'n farwol. A mae realiti'r peth. Falle bod fi'n gadael y byd yma nawr, a ble wy'n mynd? Be sy'n o'm mlaen ni? A mae hwnna'n gallu newid agwedd, a mae hwnna'n gallu bod yn gyfle mawr i ddod a cyflwyno gobaith mawr yr Efengyl. Mae angen maddeuant, mae angen gobaith mawr, mae angen nerth ar ddyn, angen Duw sydd, angen yr arglwydd Iesu sydd arno ni. Wel, falle un o'r damhegion lleia adnabyddus sy'n ni wedi edrych arni heno yng nghanol yr hanes yma. Diolch bod Iesu Grist wedi dod i achau y dropsi. Yn arbennig, wrth gwrs, dropsi ysbrydol. Ni sydd wedi chwyddo gyda ni'n hunain, ond mae dal eisiau mwy a mwy a mwy arno ni. Ond mae yna iachad i gael yn yr Efengyl. Mae iachad i gael yng ngwirionedd yr Efengyl, sy'n dweud wrthon ni beth yw ein hangen ni, wrth gwrs, sy'n ein helpu ni weld bod ni'n dlawd, bod gyda ni ddim byd, a bod ni'n euog ac yn frwnt,
a bod angen gwaredwr arno ni, a mae popeth ynddo fe ar ein cyfer ni. Ac dyna'r gwahoddiad i ni'n cael. Ac gadewch i ni i gofio nawr te, fel pobl yr arglwydd, gadewch i ni weddio am ras i ymostwng o hyd. Dan law Duw, i fod ag agwedd gostyngedig o'i flanau. Dyw e ddim yn rhywbeth naturiol, dyw e ddim perthyn i'r hen ddyn yn sicr, i ni'n cael e trwy ras, bod ni'n ymostwng ac yn plygu ac yn ildio ac yn glynu wrth yr arglwydd o hyd. Ond os ni'n neud hynny, bydd e yn ein codi ni, bydd e yn ein bendithio ni. Mwyn i enw. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr emyn nesaf, hyn o hyfryd lais Efengyl Hedd, sydd yn galw pawb i'r wledd. Mae gwahoddiad llawn at Grist, oes i'r tlawd newynog trist. Diolch Arglwydd am dair i ni heno. Diolch am y darlun o'n cyflwr naturiol ni fel y dropsi o Arglwydd. Yr hunan chwyddedig yn dal eisiau porthu'r hunan hefyd.
Ac i ni'n cyfadde hynny o arglwydd, mae hwnna'n rhan o'n cyflwr naturiol ni yn sicr. Ac i ni'n diolch am yr efengyl, i ni'n diolch am y gwirionedd, i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu. Ni'n diolch bod wedi dod yn dlawd, bod wedi darostwng ei hunan a marw drosto ni, fel bod ni'n gallu dod wedyn ni i deyrnas Dduw. A diolch bod yr efengyl yn ein helpu ni trwy'r ysbryd glân, trwy'r gwirionedd, i ddod lawr yn gyntaf, fel bod ni'n dod at Iesu Grist. I ddod trwy'r porth cyfyng yna, a wedyn bod ti'n ein codi ni fel dy blant, bod ti'n ein harwain ni arglwydd, bod ti'n ein nerthu ni, bod ti'n ein cynnal ni, a bod ti'n ein cadw ni. Ac o arglwydd, diolch am y gwahoddiad sydd wedi ei estyn i'r rhai sy'n methu talu dim, i'r rhai sy'n ffili cynnig dim byd, ond y meth dalwyr, y troseddwyr fel ni. Diolch arglwydd, o diolch am y gwahoddiad yn Iesu Grist. A'r wledd i ni wedi cael ynddo fe, gwledd i gariad, gwledd i dderbyniad, gwledd ei ras, gwledd ei dangnefedd, gwledd ei ddigonedd o ddydd i ddydd. Derbyn ein diolch yn enw Iesu Grist. Amen.